hefur verið inn í eitthvað verkefni, þá kemst ekkit annað. Ég verð eiginlega bara obsessed. Mér langar að gera eins vel og ég get, helst betur en ég get og betur en aðrir. Það er bara þannig. Hey, wow, stopp, hvað erum við jarða fyrir það? Alltaf er þú að overkilla þetta með dramatík. Svo er ekkert samhengi í þessu. Okkur byrjuðu þetta ekki bara á byrjunum og segjum þetta eðlilega. Þetta er ekkert flókið, ok? Let's hit it! Ég kipti mína fyrstu eign í maí 2017. Tók við henni sjálfur í nóvember og gerði hana fokkælda. Í millitíðinni samt ég við Biko að gera verkinu með þeim og framlega úr því myndefni til að sýna á samfélagsmiðlum. Það sem ég geði eftir þetta er það að Biko er risa fyrirtæki og þau gáðu mér það frelsi, listrarnar frelsi til að gera þess að þætti nákvæmlega sem ég vildi. En það sem ég fyndi er líka að þau vissu ekki að ég hef ekki lyft upp hamar síðan í 7. bekki smíðagæslu. Ég kunni ekkert að byggja bíbúð. Og ég hefði aldrei framleitt svona tegund af myndefni áður. Eitt stress, maður. Það er ekki þar satt ég hafi klúðrað þessi eitthvað. Það gekk allt upp á endanum. Það er svo sem aðalega vegna þess að ég var með snillt og tími kringum mig og frábæra samstarfsaðala. Og hvað var að mig og mína vinnu? Get ekki sagt annað að þetta hafi verið barnaleikur. Reyna að breyta leiknum, Extreme Makeover leiknum, gera hann öðru sér, gera hann á minn einhátt.